Mei guayna ta gaymei tingzin. Aniu khang weather gaymei tiilou da the. Mala thuan kalan tei saeng hak e. Nei su hakna bammei ta tau hei su ri ri ka da the. Mei khang zu zumei tei lat tow the. Aniu sei tingzin hei ni duina sinina Ravguangc tuang latkaeng khou tei aniu makumh cham da kho. Ma scripture pameipui tei rui ni thanna paplou the. Sei tuang Bible bam tei Riakdanv kaluaimei, Deuteronomy chapter 6, verse 4 to 6 tei kumna palou the. Mi tuang verse khou tei ruina sei thukmei swna aniu Ravguangc tuang latkaeng khou tei ma king cham da kho twmei tei ma salou ni the. Aniu taw pa pakanmei tuang text khou tei zauc e tu the. Mi hei Moses, Ravguangc tuang prophets, muhzwng daihmei khat swna Ravguangc ruina Israelmei nunc khang thow guangloumei, Egypt tuang kaidai khou ruina bang tuang lulung khou lungc nga bammei khou tei ruina zay kan palou lana kaniw hei tazik ram khoutei tingkum rikdei daw hei kumna tat guang tuang the. Kumna taw aniu tuang text chapter 6 khou tei mi tuang passage tei ni zauc e tu the. Israelmei nac nunc guay ruina tingkum hei san Ravguangc ruina nangniw khang tiilou puni the twmei tuang promised land, Kanan kandih twna sana bammei, nkhuay dui le guaynow dui ruina luangmei tuang kandih thangc tei kaniw nzuanna tana da bammei tuang saengkam kaniw luai guang zai the. Asat makmei khou mi tuang promised land tei Israelmei nac nunc hei Jordan tuang dui tei kan gu zai puni the. Mi tuang ganv khou tei kaniw tuang leaders na bammei Moses ruina Mount Sinai khou ruina Ravguangc ruina Ten Commandments, law, riakdanv hei tiiloumei khou tei nangniw hei hei piuna bam nina hei de. Ravguangc le Israelmei nac nunc kakhou mi hei ruina latding swna Ravguangc tuang riakdanv hei nangniw piu suina piu bam khang kadiloumei tei Moses rui nina kaluai dana kaniw promised land thangc Ravguangc ruina kaniw khang samdanvloumei tuang kandih gaymei khou tei gunimei khou tei remind swlou damei tuang, tiningtowlou damei tuang lat bam e hei ha. Kumna verse 4 khou tei kumna sa e, Hei Israelmei nunc le, mi hei ningtow o twna kumna sa e. Ringhpouc khatni Ringhpouc na hei aniu Ravguangc e. Hei hei Judaism ramei thei Israelmei tuang theology khou thu hei hei charynmei nthukmei tuang Bible bam de, hei central sw hakmei tuang the. Kalam ki thu Judaism ramei thei Israelmei nunc guay hei Ravguangc hei akhatna de twmei khou lwmmei nunc the. Aniu taw Christianmei Trinity tuang doctrine nai ni, kaniw hei tei lwm mak ge. Ravguangc hei akhatna de, singularity khou akhatna de twmei khou lwm thukmei nunc the. Ringhpouc na hei aniu Ravguangc e. Ringhpouc nangniw Ravguangc ta nangniw lung kapwm, nangniw bumaengc kapwm, khatni nangniw pumtan kapwm rui nzian nina e twmei tuang latdanv hei Moses ruina Israelmei nunc kangdai khang tei kumna tiningtowlou damei tuang, mi hei nthuk hakmei tuang lat bam swna Moses ruina promised land guang ni khou tei kadilou dat tuang e. Mi tuang text aniu New Testament khou ni zauc e thei nai. Kumna Jisu ziap swmei nunc rui, gospel writers pang ruina mi tuang Old Testament tuang quotation, Deuteronomy khou hyloumei. Aniu Matthew, Mark, Luke khou ni zauc the nai puni. Matthew 22:36, 37. Mark chapter 12, verse 30. Mi khou tei ni zauc e tu thei, greatest commandment twmei tuang lam hei kumna nthanna hylou e. Mi tuang pary tei sa khou tu thei, tina kha highlights lou khou tu thei, Jisu Khrista ruina Jihudimei nunc kang khou tei, ram tei Phariseesmei, Sadduceesmei nunc, Jisu ta katuang preaching swna tana bammei tuang luan khou tei, kathe question sw e. Jisu daeng guang lana, Pharisimei nunc ni guang the, Saddukimei nunc ni the, ringcthaumei lam khou, theihmei lam khou, Jisu ti hei question sw lana, ta kumhmei thei, lat saman pa puni chu, twna kaniw tuang motive tei gay mak ge. Oja daihmei nunc. Mi khou tei Saddukimei nunc khang daw dawna, ringcthau datmei tuang lam khou Jisu ruina daw kaimei ganv khou, riakdanv dinhpouc twna kumna sa e Bible khou. Master swmei di the. Kumna aniu Bible rampa ramh mak biza di the, hei dau hei. Katuk kalik, law tuang lam hei kumna by heart sw ra tuang, kumna memorize sw ra tuang, kumna pa ding alauna khou rui thau rama, Jihudimei nunc hei, hei tuang culture hei nai e twna kumna sa e. Kumna Muslimmei nunc ni ding hei, hei tuang culture hei nai e. Kaniw tuang Quran thanmei book the twna memorize swmei tuang pumtan ni nai tuang. Jihudimei nunc nina, law tuang lam khou thu kumna heimei nunc di the. Kumna oja pu dinhpouc, riakdanv tuang dinhmei lam khou expert swmei pu ruina, Jisu khou ni kumna than kanmei question tei. Heikummei tu thei thu, riakdanv hei zu naina bammei kaguay khou hei, oja le, rabbi le, Jisu khou guang the. Tabui tei daic liang sw ni. Mousi tuang riakdanv tiiloumei hei zu naina bammei kaguay khou tei, tabui tuang riakdanv tei daic liang cho, twna Jisu khou thanmei ganv khou, ta aniu tuang text, Deuteronomy chapter 6, verse 5, 6 khou samei tuang lat hei, Jisu rui ni kumna daw kan tuang the. Nang Ravguangc, nang Poubauhmei ta, nang lung kapwm rui nzian o. Nang lungning kapwm rui nzian o. Khatni nang tuang pumtan kapwm ruina nzian o, twmei tuang lat bam hei Jisu ruina dawlou kan e. Kumna kaneimei khou, nang rana nang ta nzianmei kumna, nang kai kaining kaigeimei ta ni nzian o, twna Jisu ruina riakdanv dinhpouc khou tei ndauhlou kanmei tuang bam tei, aniu Gospel, Matthew, Mark, Luke khou tei ni zauc e thei kumna how puni tw tuang e. Mi tuang lat hei nthuk hak ra tuang, Jihudimei nunc khang ni kabangc tei pak kei tio. Verse 6 khou ta, ai rui asei nangniw khou latdanv tiiloumei hei, nangniw lung khou rih tip tiplou, twna kumna sa e. Mi tuang latdanv ha, swlouna taanvmei na ram mak ge. Ki mi tuang latdanv hei nangniw lung khou rih tiplou hu de. Amaan dat lak nimei tuang, sw kasi dat lak nimei tuang bam, aniu lung khou ta rih tip tiplou tho twna kumna sa e. Mi guay tei nangniw nac nunc khou nsamlou o. Nangniw rui kai khou bam khou, ruan tat bam khou, zip bam khou, khatni zip thau datpui ganv khou mi lam khou raclou o. Nangniw ningtow bam khang, nangniw banpuam khou ntalou o, khatni nangniw sanpiang khou thaenglou o. Nangniw kai kaimun tiang khou khatni kai raengmun khou mi guay tei hylou o, tw rap tuang se. Lat bammei nthuk hak kei kan the. Mi tuang commandment, mi tuang latdanv ha nangniw lungc khou ri tiplou tho twna kumna sa hei ne. Kai khou bam bam khou, zip kai ni khou, zip thau dat khou, tu e ne, hei details hang a salou ne hei khou. Nangniw bantiang khou, aniu gari kamei kumna khan talou tho twna kumna sa e ne, literally samei ganv khou. Nangniw banpuam khou ntalou o, nangniw sampiang khou thaenglou o tw di ne. Kumna nangniw tuang kaimun door post khou tei nganvna hylou tho twna kumna sa ra tuang. Nangniw tuang gate khou, mi tuang latkaeng hei, Ravguangc ta nzian nina de twmei tuang lat bam hei ri tip tip ma. Hei rui samei thu kaganv kathuicna tw ra nuh hei ni. Zip thau dat khou, zip kai ni khou, kai khou bam bam khou, aniu sampiang khou nganvna hylou o tw ne, thaenglou o tw ne. Mi tuang riakdanv hei. Kummei tei thu, mi tuang riakdanv hei Israelmei nunc khang nthuk hakmei tuang lat bam e. Mi tuang latdanv hei kazauh makna, Ravguangc le Israelmei tuang relationship hei exist nai ngam mak ge. Ravguangc le twna Israelmei nac nunc guay hei akhatna swna tat gut nimei tuang saengluan hei, mi tuang latdanv ruina latding swloumei khou tei piuna tat gutna bam diu khang tei Mousi ruina Israelmei nac nunc guay khang mi hei nthuk e, Ravguangc ruina mi hei nthukmei swna kumna lana Israelmei khang mi hei tiilou tuang e tw tuang e. Hei tei kumcna aniu khang ni nthukmei the. Mpeyna kha kachang chang the. Aniu tuang panty khou nthuk liangmei kiu thu, Ravguangc ta number one khou lou o twna pastors nunc rui, preachers nunc ruina kumna preaching hei hou sw bam ning the. Aniu lwmloumei tuang panty sw e tei thu, Ravguangc ti hei number one khou aniu tuang panty lou ni de, baihmei ramh mak ge number one. Kummei ta aniu tuang panty khou Ravguangc ta number one khou kiu loumei tuang panty lungc khou tw ta tabui sw nina tw ta thu hei tuang text ra de hei tu tuang hei da. Aniu tuang panty khou kiu Ravguangc ta number one khou lou khou tw ta Ravguangc ta nzianmei aniu lung kapwm rui, hei kiu sini, aniu lungning kapwm rui, aniu tuang pumtan kapwm rui Ravguangc ta kiu nzian nina bu di the twmei hei nthukmei tuang lat bam e. Hei kiu, aniu khou dungc a bammei guay hei ai lwm e, ai lwm gay e. Ravguangc ta nzianmei rana di the khou bammei guay hei. Ravguangc ta nzianmei rana di the. Ravguangc ta nzianmei rana di the twmei lungc khou ta aniu phit guna zauc de re tw e tha. Ravguangc ta nzianmei tu aniu priority tiimei kathak kathak nai bam bu ni tu tuang hei se. Kalam kiu thu text khou thu nthanna salou the. Ravguangc ta nzian nimei hei nang lung kapwm rui tu de. Kapwm rui tu tuang. Nang lung khazana kapak khazana tw mak ge, kakiak khana tw mak khe. Bible samei hei khou ha. Nang lung kapwm rui nzian ni hei rui samei thu, Ravguangc ta nzian nimei tuang panty highest priority hei, Ravguangc ta nzianmei hei aniu tii ni de, undivided heart na kum sa e. Aniu lung hei kalang kalang patmei ra makmei. Aniu tuang lungluan khou zauc, aniu priority nai, aniu tuang panty khou. Heipui ta, heipu ta, ram kata hei tuang puat material ta, aniu priority tii ding so. Aniu ramh khat priority tiimei ganv khou, atuang panty khou, nang tuang panty khou, kuang hakmei tuang, ryanra hakmei tuang guang bam sini. Nang mi ta prioritize sw ra tim ho, nang kung kadanna sw ra tim ho, nang khang si sini kamat kahayna kumna tat ra tuang. Example tei ata samei. Aniu tuang list asei hei, aniu khou dungc a bammei guay khou than ni thini nai pung e na ning e. Nang tuang top priority, atuang panty khou, nang tuang panty khou, nang tuang top priority hei tabui khou lou bam cho, number one hei tabui lou bam cho, kakhan zau khou aniu mak guayna. Ravguangc ta kiu number one khou lou tan bam dai. Kakhan kei ra tiki, anow khang, ram kei ta ana khang, atuang kaikhunc khang, atuang church khang, ram kei ta apui apu khang, ram kei ta syan khang, ram kei ta hei khang tei, hei khang tei. Priority hei kumna ngan panuh de list sa aniu sw e tha. Nang tuang panty khou kung liangmei hei thu, nuh mak khe twmei tuang number one, two, three kaimei khou ta aniu list sw zau khou tu e tha. Nagei pung the twna kumna ning e. Kumna aniu khou class sa kamei kumna aniu khou dungc a bammei guay hei Ravguangc ta nzianmei rana di hei, ai ni nzian the, nangniw ni nzianna bam kan the. Nzian mak khe na sa mak khe ki thu, nzianmei lungc khou ta nang tuang percentage hei 10, 20, 40, 60, 70, 80, 100 lungc khou percentage azuh ta priority tim de ata samei. Dat zau khou tu tuang e. Kapum kiu dai. Hei hei lat sa bam tana ding he. Bible khou sa, sana bam kiu ni ding he. Aniu maansei khang thu it's impossible. Impossible. Oi thuang mak ge da. Maansei rui na hei hei takumna 100% aniu lung kapum rui zian nina sw ni. Ni kakhan pan mak da. Kakhan pat re. Kaling si sai ta hei hei impossible di na. Jihudimei nunc hei hei khatna sini mi tuang riakdanv hei piu thui mak ge na si. Riakdanv hou tiilou bam hei ne. Ki piu thui ngam mak tuang. Kumna paap taanvmei, taanvmei na kumna thei tiam, thei tiam. Kanan kandih gu taw mak ge ne. Gaymei. New generation. Kaniw taw na nunc puan pat lana tingkum rikdai taw guangmei nunc ta gu de tuang de. Egypt kaidai khou rui pat rama kaniw tat bam ta gu taw mak ge na. Heikum twna Jisu rui ni phut bam ra tuang. Pharisimei nunc ta, ramh mak tei Sadduceesmei nunc ta, riakdanv khou nganglouna sana bammei nunc ta mphut ra tuang. Aniu maansei khang thu hei ha, piu kung ha ra tuang, ngam mak ra tuang. Aniu lung kapum kaguayna rui, nang lung kapum rui, nang lungning kapum rui, nang pumtan kapum rui nzian nina de tw ramei hei kung hak bu e. Hei piu thui khou tu e tha. Tiki, tiki, Ravguangc tuang zauzian, kamei nzianloumei paan khou rui na aniu khang saeng thu laalou da tuang. Mi tuang riak ha, ramei thei takumna Ravguangc ta nzianmei tuang panty khou, ramh mak ge thei khat khat ta aniu kaining kaigeymei ta takumna nzian nina, Ravguangc tuang zauzian bammei Jisu Khrista khou aniu khang answer hei tiilou da the. Kalam kiu thu, 1 John chapter 4 verse 19 khou ta zauc e tu e tha. Ravguangc rui na aniu ta nzianlou rey twna aniu nzian bam tuang e twna kumna sa e. Ravguangc rui na aniu ta nzianlou zei, nzianlou rey zaeng rui na, aniu Ravguangc ta nzian tuang e twna John tuang Bible text khou tei kumna thanna hylou the. Kasang sang the. Ravguangc hei thu aniu ta nzianmei ha 100% khou 90% na ram ge, 99% na ram ge tu tuang hei se. Sai sa tawlou nimei ha. Aniu ramzian thu mpeyna kha hantha bam nuh de ni. Kiu thu Ravguangc tuang ramzian hei aniu ta nzianloumei hei 100 lungc khou 99% na ni ram ge tu tuang hei se. 100%, more than 100% liamhlaymei ramzian dina se aniu ti ha. Karamzian hei duipuak kai batliam palana bammei tuang ramzian tei aniu maansei ta nzianlou the. Hei tei the. Kapum ruina, Ravguangc ruina aniu ta nzian tuang, Ravguangc pum kaguayna, kalungning kapum rui, kapum tan kapum rui aniu khang kat palou ra tuang. Aniu thei kanimei rana ding the, nsuanmei rana ding the, paapmei rana ding the, aniu hei biu makmei rana di the, ai ni nang ni. Ki Ravguangc ramzian hei completely kapum tii palou the tw tuang e. Heikum tipui zaeng ruina Ravguangc tuang riakdanv khou kapum aniu maansei khou rui ni Ravguangc ta nzian nimei hei aniu tuang lungning khou khat daklou lana bam khang ramh mak khe tiki thu, kamei rui nina, kamei ruina kapum nzianloumei khou tei aniu kabaanc siam kaguay hei ni Ravguangc ta aniu lungning kapum rui, aniu pumtan kapum rui nzianmei hei Ravguangc ruina kahawmei de. Ravguangc kahaw e twmei hei aniu thanmei tuang Bible khou zauc e ta how e tuang e. To love God with all your strength. Hei ni kakhatna zauc. Aniu tuang pumtan kapum ruina Ravguangc ta nzian nimei ki tabui thiak khou zian nina sw. Practical life khou aniu kakhan kazauc khou, nang tuang pumtan rui sa ra tuang, aniu tuang pumtan ruina Ravguangc ta nzian nimei ki tabui thiak khou zian nina. Mi hei necessarily aniu tuang muscle tuang ngam ra mathei ngam pumtan ta ni, min ni sw bam nuh de, ki ta heina ramh mak ge tw tuang e. Aniu tuang pumtanna sana bammei kiu, aniu tuang muscle tuang power ngam, aniu physical strength hei tana ramh mak bu de. Kalam how hei kathai kei the, gaisi hei kumna kathai panu e tw tuang. Pumtan hei aniu maansei khou Ravguangc ruina potential, resource hei padikna tiilou hei na se. Aniu khang ningting gaymei tiilou hei capabilities, ngammei tuang abilities, ram the talent, skills. Aniu khang opportunity Ravguangc ruina tiilou hei na kalam ki thu aniu hei na khat ta ni Ravguangc tuang lwnluimei khou damcloumei lam khou ni aniu kathai cham kan the. Ravguangc lwnluimei khou aniu ta damclou the, kasiamhlou timei thu. Charynmei tuang lwnlung khou aniu ta damclou timei zaeng khou aniu khang mi tuang pumtan hei nai na se. Aniu khang ngammei hei Ravguangc ruina tiilou the, ningting tiilou the, talent gaymei. Hei zu aniu maansei nai ki thu kakhang bai baina talent tiilou the. Ai rui sw ngam makmei ta ganv khat sw ngam the, ganv khat ruina sw ngammei tei aniu kari the, exchange sw the. Mi tuang abilities, capabilities, mi tuang opportunities, skills, talents kaguay hei pumtan khat hei tw tuang de aniu maansei ni. Mi kaguay ha aniu sinpiu lana Ravguangc ta nzianmei twmei kiu. Mi tuang aniu khang Ravguangc ruina tiilouna bammei tuang capabilities, abilities, talents kaguay ha sinpiu lana Ravguangc hym khang, aniu Ravguangc ta nzianna mi tuang tiilouna bammei tuang gifts aniu khang tiilouna bammei hei, nang tuang atuang self interest khou sinpiu mak laki, ram de daih riu sw mak laki, akhang thu ai thu heikum de, ai thu kum de tw lana, aniu khou ta mi tuang kandih ram khou lung bammei tuang lung khou na kha gaeng khang, nang khang gaeng khang a sw bammei khang ta piumei tana makmei ki thu, Ravguangc hym khang mi tuang kaguay aniu khang tiilouna bammei tuang ngam ha sizin lana Ravguangc hym khang aniu sasuan taanc pimei ganv khou aniu pumtan kapum ruina Ravguangc ta nzianmei tuang panty kiu lung khang e. tw tuang e. Heikummei thu ho, ntumei ni bam kan diu, nganvmei ni bam kan diu, sabuan nunc ni bam kan diu, alau nunc ni bam kan diu, ganvsw ganvthai ni bam kan diu. Kakhang kakhang baina Ravguangc ruina capabilities hei kumna tiilou the. Aniu khang ngam tiilou the. Hei hei, aniu tuang pumtan ha, tabui khou sinswlouna bam cho? Ravguangc ta nzianna aniu katuang hym khang sinpiu bam dei cho twmei hei aniu kakhan kai khang nai e. Kumna Ravguangc ta aniu pumtan kapwm ruina nzian ni nai e twmei hei, nzian ni nai e twmei hei mi hei e tw tuang e. Kum ganv khou, tau sana bammei Ravguangc ta nzian, aniu lung kapwm rui, aniu lungning kapwm rui, aniu pumtan kapwm rui Ravguangc ta nzianna aniu lungc pui ganv khou, aniu khang kage naimei mi tuang mbaanv ram khou Ravguangc thay de. Aniu rui thaymei khang suang sini Ravguangc ruina thay mbu de. Aniu kaganv syan ram ta aniu rui karamna tana bammei efforts ram kata aniu tuang will power, aniu tuang individual life, family life khou, community life khou aniu ruina tana karamna bammei guay hei Ravguangc tiilou puni de twmei tuang assurance hei ni nai se. Aniu mi tuang latdanv ha tabui swmei zaeng khou ruina Israelmei nunc khang tiilou cho tw e thei, aniu Deuteronomy khou ta, chapter 11 khou ta ni zauc da khou. Deuteronomy 11 tuang 13, 14, 15. Hei khou tei pai thei ni aniu nthanna thay puni. Ai meic guayna khang pa palou dat ni. Riakdanv kaluaimei 11 tuang 13, 14, 15 khou ta. Kumpui zaeng rui, ai rui asei nangniw khou tiimei latdanv guay hei piu o. Ringhpouc nangniw Ravguangc ta nzian o, kumna nangniw lung kapwm rui khatni nangdu kapwm rui kasiam rui sw o. Nangniw rui kumna lung e thei, tingdui kage naimei tingsei mun khatni lailwm khou ting tiguangna, nabi, drakha dui, olive thau nangniw khang tigaylou puni. Khatni nangniw tuang kiruai khang ramh buan tithaulou puni, nangniw rui kahawmei taktu guay tiilou puni. Mi tuang verse 13, 14, 15 khou zauc da pwki. Mi tuang latdanv tiilouna bammei hei piu e tw e thei thu, Ravguangc ruina ramh gaymei kamei promise loumei thu nai da tuang. Ravguangc ta kiu nzianna lungc rammei ganv khou, nangniw khang tingdui kaganv chana tiilou puni, winter khou thay mak ge, autumn khou thay mak ge, spring season khou thay mak ge. Nangniw tuang laupuk khou, nangniw tuang phuling phulu khou kaganv chana tithaulouna kathai tigaylou puni sa tuang. Nangniw tuang olive thau tei tigaylou puni. Nangniw tuang khouringh khouna nunc katak tu pa tu khang mphamh phana tiilou puni. Nangniw rui kahawmei guay twna kumna sa e. Nangniw tak tu tak zang khang, mi tuang mbaanv ram khou lungc a bammei tuang lungluan guay khou hei Ravguangc tuang suaihiam ai rui nangniw khang suaihiamlou puni tw tuang e. Adih kamv khang a gay cho tw tuang e ta. Ravguangc ta nzianmei tuang panty khou lungcmei kiu, Ravguangc ruina aniu ta nzianmei lungc khou ta kamei ruina tiilou dat nimei tuang blessing hei aniu ruina laa dat ngam thay makmei tuang suaihiam bu di hei ne tiilouna bammei hei. Kalat piu makmei nunc khang thu Ravguangc ruina siangloumei hei third, fourth generation nganvna sianglou puni sa de Bible khou. Ki Ravguangc ta nzianna lungcmei nunc khang thu thousands swna kumna sa na sarin ni ni, thousands and thousands generation khang Ravguangc tuang suaihiam ti tiilou bam puni na kumna sa ne. Ravguangc tuang ramzian hei class sa kamei khang 100% na ram khe, 110, 120 above di ne. Liamlayna luang bammei tuang duipuak kai ki di hei ta tuang e ta. Kumna sei aniu Ravguangc rui na nzianloumei paan khou rui na, aniu kanac nunc sw towmei kaguay hei ni, aniu Ravguangc ta nzianmei tuang panty khou lungmei hei kahaw e Ravguangc rui. Ravguangc rui na nsamlou ding hei cho. Mosi daw thu experiment swna talou kan mak khe ne. Ravguangc nzian e twna, kamei nunc ta nzian e twna sa bam sini, kamhlouna bammei tuang revelation nsinlou kan mak khe, how tow kan mak khe na se. Ki aniu ta 21st century, first century, Jisu Khrista guang lungclou dana, nzianmei kiu ai the twna, God is love twna sana bammei kiu, kamuangna rui samei na makmei ki thu, action khou patna, mi tuang baanv khou, ai thu nzianmei kiu hei si twna guangna lianloumei kiu, Ravguangc rui na proof swlou hei ta tuang e da. Ravguangc katuang panty kat palou ding hei na se. Theiclou the, ryanra khaenglou the. Kapanty aniu khou rui na katlou the. Hei tei di the John rui sa e, John rui. Hei kiu di the nzianmei twmei kiu hei tei the. Sacrificial love. Nzianmei twmei kiu hei tei the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kapanty sacrifice loumei hei, aniu thu sangaymei nunc chang ding the. Sangay daihmei nunc the. Jisu Khrista rui ni salou dat the ne. Aniu mi tuang riakdanv tei, Mosi khou tiiloumei tuang riakdanv tei piu ngam nga puat rit swna ta bam ra twna, kamei rui na salou dat ri ne. Ai rui na nangniw ta nzianmei kumna nangniw ni khat khat ta nzian o de. Hei the, aniu New Testament khou nthukmei thu, atuang pumtan khou rui na Jihudimei nunc kumna ai Ravguangc ta nzian na karamna nzianmei ta ramh ge hei khou samei New Testament khou. Ravguangc rui na nzianloumei kaba ta, hei di kam khang a, kapum tii paloumei ramzian ta, aniu hum bap towmei nunc hei tuang se aniu lwmloumei kaguay ha. Aniu Ravguangc zauzian laa towmei nunc the. Ravguangc rui na nzianloumei kaba nthukmei ta aniu laaloumei nunc hei thu, kaba thay thay, thay thuk ranv, aniu Ravguangc ta nzian ni ranv, nzian hei ranv ranvna nzianmei tuang panty khou ta lungc ngam puni the tw tuang the, ai sa tawlou nimei ha. Mi khou katuang source pumtan hei thu aniu Ravguangc ta nzianmei ra makmei ni. Ki Ravguangc tuang ramzian aniu Ravguangc rui na aniu khang tiiloumei khou tei aniu as Ravguangc nzianloumei paan khou na lungc bam ning ni twmei khou tei aniu thay thuk ranv, Bumaengh Nthanmei rui aniu khang kasulou ranv ranvmei khou, Ravguangc rui na hei di kam khang nzian ning ni twna, aniu kaba thay maturity hei ku hei, Ravguangc ta nzianmei hei mbu hei hei puni tw tuang e. Ravguangc rui na aniu ta nzianmei lam, ai thay mak, nang thay mak, takumhna Ravguangc ta nzian ni chwn ri da ni. Kum nga cho. Asei, nang Ravguangc Poubauhmei ta nzian o twna sana bammei hei, mpeyna kha nthukmei tuang lat bam e. Kum thina aniu tuang panty khou, guang nimei tuang panty sansaeng khou hei, aniu ningkungc a Ravguangc tuang ramzian ta sakhwang sw khang nai the aniu. Kabah nthukmei ta makumhna aniu Ravguangc ta mbuna nzianna taguatna bam khang nai. Kum e tu e thei, katuang promise saloumei kumna, nangniw khang season theilana ting tii guang puni, nangniw khang kage naimei phuling phuli tiilou puni, kingkiumei tiilou puni. Mi tuang lat hei nangniw towna nunc khou nganvna salouna dinclouna bam tho twmei tuang lat hei kumna kadilou thene Ravguangc rui. Kummei ganv khou, aniu ataw tuang zuk khou ni mi tuang lat hei kalai dat pala khena ning e, Ravguangc tuang lat thu kalai mak ning cho. Aniu Ravguangc ta ningkungc a nzianna taguatmei ganv khou, mi tuang suaihiam kiu aniu ni laatow puni de, twmei hei 100%, 100% swna Guarantee hei kumna tiilou ni e tu tuang the. Nang tuang business khou bam nuh de. Ram ge thei, nang tuang government service tuang taanv khou ni bam nuh de, nang tuang ministry khou bam nuh de, tabui bui khou, kamei kamei rui na karamna, taanna tana bammei kaguay khou ta. Aniu Ravguangc ta kiu champouhna nzianna lungmei ganv khou, katuang blessing hei thu, suai mak nga aniu latowna lungc puni e. Swloumei guayna khou Ravguangc rui na siamloumei sw diu tho.